Это будет кафе «Мара». Она действует, но моя подруга любимая хочет назвать её, это кафе его, Марой. Машаллах. Всё она своими руками делает. Вы представляете? Посмотрите. Пока меня не было, она, посмотрите, что сделала. Молодчина какая. Ту машаллах. Ту машаллах. Айран, сливки. Чё? О! Очень оригинально придумано. Ух ты. Я желаю, чтобы твой канал всегда был на высоте. Сау бол, джаным. Аллах Спасибо. Этсин. Сау болугъуз. Кёп адамыбызны, белгисиз болуп тургъан кёп керекли адамыбызны хапарын айтаса, хапарларын билдиресе. Аллах ёмюрюгюзню узакъда этсин. Аллах тутхан ишигизден, ма бу ишигизден Аллах къууандырсын, бет джарыкълы этсин. Сау бол. Мараны эм маджал къызы, джулдузу. Сау бол, джаным. Аллах разы болсун.